Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kabar kawan-kawan semuanya. Oke, kali ini saya sedang mancing belut dan alhamdulillah kebetulan kali ini sedang asyar, dan ini kali ini sedang ditarik. Mudah-mudahan kita dapat. Dan sedang tarik menarik kawan-kawan. Sekarang lagi asyar. Oke, ini dia nih. Karena kan lagi megang kamera jadi agak susah buat ngerekamnya. Harus dibongkar kawan-kawan. Kawan-kawan, ini dia, tarikannya mantap dan dia tidak mau kalah. Ini dia, sepertinya ini lumayan besar dan di bawahnya banyak sekali kayu-kayu, jadi mungkin ngebelit ke kayu-kayu, jadi terpaksa saya bongkar. Ya, agak susah juga megang kamera. Kawan-kawan, alhamdulillah bisa diangkat juga, lumayan babon ya. Dan tadi dapat satu, sayang sekali tidak bisa divideoin. Ini dia sama besarnya. Oke, kawan-kawan, wah, ini well sekali ya. Kita akan eksekusi dulu. Kawan-kawan, belutnya hampir saja mau lepas. Masukkan plastik kawan-kawan. Oke. Alhamdulillah kita dapat. Oke, sekian, terima kasih.
sudah mengklik video saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalam. Ares Ardian.